te olete ja kus te tulete? Mina olen Sepp Seppane brigadiir Paaveri. Kas tead? Kas tead? Ja olen tutu! Tulen kuu peal. Ei tea. Tartu. Päris pitkus päevad. Eesti. Eestlane. Eestlane. Eestlaseks jääb. Sündinud kus? Sünnitus. Vanemad. On vanemad. Haridus. Ei tea midagi. Ema Saarema. Haridus. Haridus. Puudu. Töökogemus. Puudu. Hobid. Neid on palju. Mul, kuna mul haridust ja töökogemust ei ole, siis mul on hobide jaoks sitaks aega. No, nimeta mõned. Vanasti kogusin marke, münte, tühje, õll. Tähendab sõitsu karpe. Kõike, kõik selle korja. Ja loomaja direktoriks tahtsin saada kivitel looma nimesid. Ühesõnaga ei ole väga terve inimene vaimselt, aga ma püüan olla vähemalt ebaohtlik, mida mitte ohtlik. Kuidas tsirkus alguse sai? Tsirkusel oli... Tegelikult ühekord ma tervokas. Aga kõigile meeldis. Ja nüüd peab tegema, et juba läheb 4. aasta. Järgmine aasta on juubel. 9. märts sünnile. Nagu mulge. Mul on tsirkusega üks sünnile. Minu sünnile. Aga mis on selle tsirkuse selline käima lükkav jõud põhiline? Tegelikult sõprus. Kuna me elame pooled vist koos, siis ühiselt tekivad sellised haiged ideed ja sõprus on selle süüd. Mis sa arvad, kes on nagu tsirkuse sihtgrupp või kes on selline publikum, kellele on... Publik ei kotti kedagi, meil endale. Aga ei, publik seinast seina, kõik saavad, kõigile on mingi nali. Kas on huvitavam endale esineda Kumus või siis Sigastes? Me tallinlasena loomulikult on väike selline arrogants maakohtade suhtes tekinud juba. Ei, vastu pidi. Näiteks me ei ole siin veel proovinud, ei tea publikut, aga näiteks seal Moostes me käisime 3 aastat järjel. Väga hea koht ja maakohas on väga hea esineldud, et võibolla. Täna ei tea veel, aga eks ma pärast ütlen. Vist 2 pakki kondoome on mõelda ära osletud. Et selles mõttes... Ma natuke kaalustan, et see ala on liiga suur, et kui nad viitsivad siia poole tulla. 1 euro ja see... Kaarli mahitama panema, et kutsub rahva kokku tegevalt. Ma vaatan vahepeal muusika vaid ja nad... Tema on siis tunnel, see on hea ilmine, et ta ei ole siin ühe kohal. Tema on siis tunnel, see on hea ilmine, et ta ei ole siin ühe kohal. Tema on siis tunnel, see on hea ilmine, et ta ei ole siin ühe kohal. Tema on siis tunnel, see on hea ilmine, et ta ei ole siin Kas on nüüd mingi erinevus, nagu kui te olete nüüd nagu, ütleme, kuulsuse tipul? Kas on nagu...
mingisugune motivatsiooni langus või on hoopis... ei, tipp tuleb alles aasta pärast. No hetkel vaad. Ja ei, enne tuleb septembris, 4.5, 9. septembris tuleb 4.5. Ja siis tuleb näit. See on kuulsus. Ja nii siis, et edasi vaad ei tea, mis saab. Meile pakutakse juba teatri osi, tead seda? Küll me sobime mingiteks röövliteks ja küll tahetakse äri käida. Päris ei ole jõudnud, aga igasugust lavastajad juba sõdima, et kuna teil on potentsiaal ole. Preemiani linna moosega. See on mingi teine lugu, aga... Ja siis pisu enda pakuti ja siuksed asjad. Üks tüüp tahab teha invaliidide teatri. Aga pärast mul on küll abi vaja. No võtta see tüüp... Mis ta nimi oli? Ka Lembi. Jelle on teine. Aga kes see tahtis teha? No võtta see teine Lembi. Poomus, jah. Ja me oleme juba kaks koosolekut pidanud ja asi vist läheb töösse, jah? Jah, ilma teatud ka enne pidanud. Ma korral olid kuendanud seal välja õdavad. Juba on teinud ka midagi? Estoonias ma olen näinud, jah. Ta rääkis jah, et ta Estoonias midagi. Tema Estoonias oli laulis. Me vaatasime, et meie juures saaks mingi prügimäe tüki teha ja... Sellega pead tuutuvad. Prügimäe tükk. Ilva teatriga sobib väga hästi meie vaja. Kuleks sellega kööningult peaks koristama, siis on jah. Aga mine tegelikult, see on täiesti mägi. Jah, ma räägin selle pärast, et sobib. Selle tõiks midagi koristada. Natukene jääb raamat sisse paud. Aga selles, ma saab küll ükkud kokku. Publikud ka natuke paud. Kassi teis saab kursuid jääb. Lavale saab kokku panna, jah. Ja ta lavastus. Kuskil 2000 aasta vaatas. Ta tahab seda statsionaari tahab teha kuskil sinna Paldiski maantele. Hullumaija. No see. See vist on nagu mingi raadaga oli. Suvel on ruume lahedamalt ka tulnud. Saksamale tulla? Jaa. Maja riided siin see. Ma olen igaks juks meeldud.